Экологи хӑрушсӑрлӑхӗ пурне те пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикинче кулленхи пурнӑҫри ҫӳп-ҫапа тирпейлесе тепӗр хут производствӑна ярас тӗлӗшпе проект ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӳп-ҫап куписем вырӑнӗнче ҫӗнӗ йышши технологиллӗ предприятисем хута кайӗҫ. Ҫакнашкал комплекс нумай пулмасть Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Саратов облаҫӗнче уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ те малашлӑхра паха опытпа усӑ курма унта ҫитсе килчӗ. Энгельс хулин хӗрринчи ҫӳп-ҫап купи ҫӳллӗ ӳссе ларнӑ. Кулленхи пурнӑҫри хытӑ каяш полигонӗ кунта питӗ кирлӗ пулнӑ. Халӗ ӑпӑр-тапӑра ҫӗнӗ йышши инновациллӗ техникӑпа тепӗр хут ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ҫакӑн пек роторсем темӗнле пысӑк сӗтел-пукана та вӗтетсе тӗпретме пултараҫҫӗ. Уйӑрса тӑракан хӑю ҫине лекиччен ҫӳп-ҫапа виҫсе илеҫҫӗ, ятарлӑ датчиксем унӑн тӗсне палӑртаҫҫӗ. Кирлӗ мар япаласен шутне кунта тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ку комплексра ҫӳп-ҫапа уйӑракан тӑватӑ тӗслӗ хӑю ӗҫлет. Хутран, кӗленчерен, пластикран, тӗрлӗ металлран тунӑ япаласенчен брикетсем пулса тухаҫҫӗ. Ӳсен-тӑрана лайӑх ҫитӗнтерме тата ҫӗре рекультиваци тума биокомпост та туса кӑлараҫҫӗ. Тӗрлӗ хутӑшсенчен тасатнӑ компост питӗ паха удобрени шутланать. Ҫакӑн пек полигонра ҫӗнӗ технологипе ҫулталӑкне 100 000 тонна ытла ҫӳп-ҫапа уйӑрма пулать. Брикетсене ятарлӑ карттӑсем ҫине складсене вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсен айне тӑм, тӑпра тата геомембрана сийӗсем хураҫҫӗ. Дренаж йӗркине кунта ҫирӗп пӑхӑнмалла. Пирӗн республикӑра та кулленхи пурнӑҫри хытӑ ҫӳп-ҫапа уйӑрса тепӗр хут ӗҫе кӗртме пуҫланӑ. Ку технологи малашне регионти ҫӳп-ҫапӑн 80 процентне ҫӗнӗлле тирпейлеме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.